Buenas noches, soy Edna Mercedes Hernández Buitrago, estudiante de la Universidad Nacional Abierta y a Distancia del curso Tratamiento de Señales. En el siguiente video voy a dar la demostración del funcionamiento de 5 efectos de sonido, los cuales están como tal implementados acá en el siguiente software de MATLAB Symbolib. Entonces aquí como tal este es el montaje solicitado, donde nos pedían tener un front multimedia con un audio que tuviera una frecuencia 4100 Hz. Como tal acá se evidencia. Nos solicitan como tal 5 efectos: el delay, trémolo, flanger y la reverberación. Cada uno de estos efectos para su funcionamiento tiene una respectiva configuración. Vamos a hacer un ejemplo mirando el delay. Este como tal es la configuración interna que se le realizó al delay. De igual manera, el respectivo trémolo, flanger, reverberación. En cada efecto como tal tiene su respectiva configuración. Vamos a hacer el ejemplo con este. Entonces, no vamos a mostrar estos. Cada uno tiene una respectiva configuración. Aquí tenemos una 3000, este está igual. El trémolo como tal tiene una amplitud de 3, una frecuencia de 10 Hz, tiene un sample time de 4100 y como tal cada efecto tiene sus respectivas variables, sus respectivos datos para el funcionamiento. Además de eso, nuestro montaje también tiene como tal un slider gain para mirar la ganancia como tal. Tiene el siguiente filtro, al cual está configurado de la siguiente manera. Es un filtro Butterworth, también tiene su frecuencia de 4100 y es este como tal. Entonces este es nuestro paneador, también tiene su respectiva configuración. Acá como tal tiene sus dos filtros, cada uno está configurado. Vamos a abrir como tal la configuración. También es un Butterworth 4100. Este también tiene su respectiva configuración, también es un Butterworth igual. Entonces vamos a mirar el correcto funcionamiento de nuestro prototipo montado en MATLAB. Y vamos a iniciarlo. Ya lo tenía iniciado. Vamos a pausar porque lo tenía iniciado. Voy a volverlo a iniciar. Se va a demorar un poquito porque está procesando. Entonces, como tal empieza. Tenemos acá nuestra imagen de frecuencia. Voy a bajarle un poco el volumen. Vemos como tal que nuestro montaje sí está funcionando. Aquí podemos ir evidenciando al configurarle o aumentarle o disminuirle los slider gain. Se va escuchando como tal cuando se pierde la nitidez, empieza a sonar como ronquido, empieza a distorsionarse. Por ejemplo, vamos a poner este, no sé, 7. Ahí se empieza a escuchar un poquitico más de distorsión como tal. Nuestra frecuencia también empieza a tener acá un cambio. Acá empieza a tener un cambio. Vamos también a aumentar, ejemplo, este, pongámosle unos 3. Aumento acá como tal.
Tenemos un cambio el cual hizo la prueba, dejando todo lo como tal los resultados en cero. Entonces vamos a iniciarlo con todos los días desde cero y se va a notar como tal el cambio. Nuestra frecuencia como tal cambia totalmente. Se escuchan los efectos, sí se escuchan, pero como tal no se escucha más nítidos, se los escucha más nítidos, se entiende cada uno. Entonces como tal este video era para hacer la demostración del prototipo, el cual nos solicitaba la guía, donde nos indicaba, vamos a pausarlo, donde la guía estaba solicitando hacer un montaje en MATLAB donde tuviéramos los 5 efectos de sonido. Acá está como tal nuestro efecto de sonido. Espero que les hubiera gustado mi video. Muchas gracias por su atención prestada.